cześć, dzień dobry. Hello, hello, hello. Hello, goodbye. Nie, nie, to nie teraz. To był ten żart, co McCartney opowiadał na koncercie, jak się spotkał z jakimś tam generałem, który tam mówi, zresztą mam chyba to puszczę za chwilę, który tam mówi, że my angielskiego uczyliśmy się na waszych piosenkach. McCartney, tak? Mhm. Hello, goodbye. Yeah, for those of you who haven't met before, I tell a story about when we did go and play a gig a few years ago now in Red Square. We were invited, and we're the first rock and roll group to play in Red Square. Oh yeah, give it up, come on. And anyway, I mean, the amazing thing, I think, besides we had a great gig and the Ruskies were a great, great audience, and that song went down pretty well. But the amazing thing, I think, was getting to meet members of the Russian government, Putin and all his ministers. They came backstage, you know, and one of the guys called to me, he said, hello, Bob, I am defense minister. Defense minister of Russia? I'm going, yeah, okay. He says, first record I ever bought was Love Me Do. And this other guy comes up, taller guy, and he was in the government too. He said, we learned to speak English from Beatles records. Hello, goodbye. It's true. I w taki sposób klienta wykopał. Dobrze, słuchajcie, Beatlesi już za chwilę, niewiele, bo jedna płytka, ale zaczynamy od czego? Od reliktu. Od reliktów Pink Floydu. Pink Floyd Relics, wytwórnia Starline, i tu mamy kawałeczek Arnold Lane chociażby i See Emily Play. Takie dwa wielkie przeboje. Najbardziej chyba poszukiwane single, bo to wyszło tylko na singlach. Najbardziej, zwłaszcza Arnold Lane, to jest totalnie poszukiwany, ale niestety ceny są kolosalne, a na albumie się nie pojawił oprócz tego składaka. Tylko na tym składaku ten utwór jest osiągalny. Na singla was nie stać, tak mi się, no nie przepraszam, nie wszystkich, no bo tam są ludzie, którzy mają kilkanaście tysięcy, czy tam kilka tysięcy na wydanie na singla, ale po co, jak można mieć za, nie wiem, 100-150 zł na płycie. Okej, okay, dobrze, The Beatles, Rock and Roll Music, Volume 1, Boys, Longton Sally, Rock and Roll Music, Slow Down, Kansas City, Money, Bad Boys, Matchbox, Rollover, Beethoven, mniej więcej takie kawałeczki. To dwa kawałki Beatlesów też się znajdują, ale nie śpiewane przez Beatlesów, a przez Sergio Mendeza i Brazil 66. Największe przeboje Sergio Mendeza i Brazil 66. I piękny kawałeczek Masquerada. Masquerada to inaczej się trochę czyta. A Beatlesów mamy chociażby Full on the Hill, czy Z małą pomocą moich przyjaciół. With a little help from my friends. Takie kawałeczki. Ok, Chris Rea. New light through the old windows. Nowe światło przez stare okna. Brian Ferry and the Ultimate Collection with Roxy Music. With Roxy Music. A tu mamy m.in. Let's Stick Together. The In Crown, Dance Away, Angel Eyes, Hell Have To Go, Oki Oki, Doki, 13 klasycznych przebojów Fleetwood Mac, Greatest Hits, największe przeboje Greatest Hits, Don't Stop, Gypsy, Dreams, Sarah, Little Lies, Say You Love Me, takie mniej więcej kawałeczki. Teraz następne największe przeboje, Greatest Hits, to mamy dzisiaj albo The Best, albo Greatest, albo 20 Goldens, albo coś w tym rodzaju. I tu mamy trifold okładeczkę. Raz, dwa, trzy. I dwie płytki w środku. Dwie płytki w środku z labelami takimi, jak tutaj te zdjęcia. Także na trzech stronach są po jednym zdjęciu wykonawców poszczególnych z Bee Geesów, a na czwartej wszyscy razem. Ok, Robert Sigwood Organization wydało to. Teraz mamy Roy Orbisona legendarnego, jego największe przeboje. A tu mamy chociażby My Prayer, Oh Pretty Woman, Blue Angel, Crying Blue Bayou. Dwa filmy do tyłu były Demis Roussos i Forever and Ever. Tu mamy jeszcze jeden egzemplarz, ale w słabszej kondycji, także jest połowę tańszy od tamtego, jeśli chodzi o cenę. Możecie sprawdzić na www.popmaster.pl albo przyjść tutaj i się przekonać.
Elektrycy w ostatnim filmie byli największe przeboje, są i teraz. A teraz mamy Cat Stevensa. Cat Stevens, Greatest Hits. Największe przeboje, a to m.in. White World, m.in. Moon Shadow, m.in. Father and Son, Morning House Broken, Another Saturday Night. Teraz mamy Martha and the Vandellas, Greatest Hits. Płyta 66 roku, największe ich przeboje. A tu się znajduje ich chyba największy przebój, zresztą znany z wykonania Davida Bowiego i z Rolling Stonesów. Nicka Jaggera. Jagger, Bowie wyśpiewali Dancing in the Street. Wyśpiewali, wytańczyli to na ulicy. Okej, okay, słuchajcie, może tak, to odłożę za chwilę, wam pokażę. Odłożę za chwilę. Tak, już w grudniu nie mieliśmy ani jednego egzemplarza tej płyty. ABBA, największe przeboje. Pierwsze tłoczenie, żółty label Epic. O tym mówię, ABBA, żółty label Epic. Tam już chyba mam z dwie albo trzy te płytki. Ale to mało. Jeszcze raz, ABBA, żółty label Epic. Myślę, sezon się zaczyna, także to zaraz powinno pójść. No i tu mam dwójeczkę. Także mam tej płytki z 5-6 egzemplarzy, a tu mam tylko jeden egzemplarz. Tu między innymi Give me, knowing you, take a chance of me, Eagle, Angel Eyes, The Name of the Game, Thank you for the music. Ale mamy to chyba drugi albo trzeci egzemplarz tej płytki. Podejrzewam, że wszystkie utwory z tych dwóch płyt, z tych składaków ABBY znajdują się na tej płycie. Tutaj na tych dwóch płytach mamy 23 utwory. 23 utwory pochodzące z ABBY singli. Pierwszych 10 lat przebojów. To wszystko na tym albumie. Dobrze, a tu mamy może nie 23 utwory, a tylko 17. I nie na dwóch płytach, a na jednej. The Simon and Garfunkel Collection. 17 ciągle największych przebojów. Największych nagrań. O, tak to wygląda. A tu między innymi I Am Rock, America, El Corda Pasa, The Zoo, Scarborough Fair, The Boxer, Sound of Silence, Mrs. Robinson. Teraz Carpenter, Singles, 74-78, metalizowana okładeczka, pięknie świeci, o, odbija się. To wszystko jest wytłoczone, jak i z przodu, tak i z tyłu. Bee Gees tylko był z przodu wytłoczony, jak to wam pokazywałem. A to m.in. Sweet, Sweet Smile, Jambalaya, Can't Smile Without You, Only Yesterday, Solitaire, Please Mr. Postman, Calling Occupate of Interplanetary Craft. Proszę ja was, śpieszę się, bo pamięci brakuje. Demis Roussos, Life and Love, Życie i Miłość, 20 przebojów, m.in. Forever and Ever, m.in. My Reason, m.in. When Forever Has Gone. Sing Ode to Love, Kyria. Okidoki, dobrze. I jeszcze pozostał nam Bee Gees, raczej The Beach Boys, największe przeboje. No i uwielbiany przeze mnie kawałeczek, raz pierwszy Sloop, John B., a drugi Good Only Knows. Fantastyczne kawałeczki, Barbarian, oczywiście tak dalej, co nie, ale Sloop, John B., God Only Knows, to naprawdę fantastyczne kawałki. Jeszcze jeden album z okładką Trifold, tam był Bee Gees, a tu mamy Franka Sinatra. Albumik, jakby biały album Beatlesów, czyli płyty wyciągane z góry. Tak się płyty wkłada. Wyciąga. Pierwsze wydanie albumu Beatlesów właśnie też tak wyglądało, też tak się płyty wyciągało, ale tylko na pierwszym wydaniu. Późniejsze wydania to były z boku wyciągane. Już na zakończenie Getz i Gilberto. Stan Getz i Gilberto Astrud i Joet Gilberto. Także Joet to nawet nie wiem, czy pani, czy pan. No Astrud to na pewno kobieta, piękny kawałeczek. Boys from Ipanema chociażby zaśpiewała. No, w każdym razie 20 złotych kolekcja przebojów, z tym, że nagrania koncertowe takiej sobie jakości. I to by było na tyle. Winyle na lato. Następna porcja już niebawem. Także zapraszam was do następnego spotkania z winylami na lato już niebawem. A na razie trzymajcie się. Hej, cześć.